3 Zilye. Le 3 Zilye ki nou pou ena sa konferans ki pou fer par Kevin Casquel e Robin Sharma, ki apel Leadership Next, ke Whitefield Business School inn pran linisiativ pou vinn de lavan avek enn tre zoli proze, kot le de gourou, hein, ti pou vinn koz lor, par exanp, Robin Sharma, li pou koz lor The 5 AM Club, le stratezi ki bizin dedan, e Kevin Casquel, li pe vinn koz lor Inspired Leadership. Alor, se enn workshop, se enn masterclass ki nou pe fer le 3 Zilye. E lakoz de sa, baze boukou sur enn ev charitab, ke nou pe eseye fer enn releve de fon d'anviron 40 000 a 50 000 dolar pou nou donn Laksh Foundation. Se enn fondasion ki pe fer par Misie Raj Kumar, ki se enn sofer de enn gran otel de Lil Moris. Kot, kan Robin Sharma ti pe travel avek li pandan so private stay a Moris, li ti pe rakont li enn tipe so bann mezavantir ki li'nn pase, kot li'nn perdi so zanfan de 8 an d'enn sel kou, e ki, kan li'nn perdi so zanfan, li'nn realize ki li'nn anvi, se enn rev pou li de kree enn fondasion, de kree enn fondasion kot li kapav ed bann needy people de Moris. E kan Robin Sharma inn tann parle de sa, toutswit, inn touch his heart, hein. Toutswit, li'nn vinn get nou, li'nn dir nou koumsa, be, li inportan ki nou ed sa fondasion la, e ki li dedicated pou ed sa fondasion la, e ki next workshop ki nou fer, e anou eseye fer enn releve de fon de 40 a 50 000 dolar pou nou kapav donn sa misie, sa driver la, sa sofer la, pou li kapav ed bann needy people de Moris. Alor, nou koz sa avek Kevin Casquel osi. Kot Kevin Casquel, li osi, li kelkenn ki in touch from heart, pou dir ki, we, se kelke soz tre interesan. Li anvi amenn so knowledge, li anvi bring knowledge, bring so know-how pou sa konferans la, e ki li dedicated li osi pou vinn donn nou enn koudme. Alor, se enn zafer de kontribision kot nou ena Robin Sharma, nou ena Kevin Casquel, nou ena Whitefield Business School, e biensir, nou ena bann lezot pros kolaborater ki nou pe eseye fer de tout fason travay sa workshop la, pou ki nou kapav fer enn releve de fon d'anviron 40 a 50 000 dolar pou nou donn sa fondasion la, pou ki li kapav koumans se travay ki li pe anvi fer. Se enn ev charitab. Nou panse ki se kelke soz de inik ki pe arive a Moris la, kot bann osi high level eminent personalities pe vinn Moris pou enn ev parey. Mo panse ki bann konpagni de Moris, bann konpagni de Moris bizin benefisie de sa e ki zot bizin partisipe. Enn, pou zot acquire knowledge, e deziem, zot kapav kontribie osi pou nou ed bann needy a Moris. Zis enn presizion lor fondasion la, zisteman. Eski li pou spesialize zisteman lor tretman bann zanfan ki atin de maladi rar ou alor? Non, se enn fondasion ki pou ed bann zanfan pov. Hein, se seki le papa inn fer nou konpran, li pas par bann soufrans atros, e ki demin, si li reysi fer so fondasion, ninport ki bann zanfan in need, ki li pou gete, so fondasion pou analize, pou gete, si li trouve ki se kelke soz de plozib, d'inportan, li pou donn koudme.